pini erset prungset kachesongji pu labangso ajaimek pini enponpo. Ante labangso ajaimek ke-en along kopi pusi lapu-an rong arat atum, labangso ward commissioner kepalo an arat atum kopisi erset prungset labangso kachesong nangkeklang ma, labangso alam ke aputhak nangli thantha. Lapen ako pini abangke nanglitum APHLC asong penta labangso adim along nanglitum kachejokdun do ma, labangso aputhak nang Police Duarbagori pen ethe theni than-iktha. To aphrangsi nangtum IT cell atum aphan lapen ke atok kave ladak nangchetongdun aphan tame kardom pilo. Pini ladak 26 nong Duarbagori along ward pho pu alam chot kalilo, la ward keparlo le atum anta Dolamara ma lasi Nongtu Dolamara arat atum pini thurpak pen kachesongji pu non lahai neli phit karjap atum an ke vangbomlo jo. Lasi alam abangke lalo, mane monit atum isi sarlam thek pu do, lam patu lam plangple, so patu so rengre pu laso alam abang do. Laso apotsi kedamtang 2000 aningkan pen lobom, ladak ilitum along 2021 along pen lo ilitum along town pu dak ilitum along nangpangdak. Sitame ladak ilitum arlok atum along inut banghini chipathek vongvong chipare vongvong pen ladak town pu ladak nangkehokdet abangke dak Dolamara ma lasi Nongtu Dolamara arat abang manghu pronglo non apor abang. Lasi halaso ahut kipu dolo je halaso chingvai sar pensi laso town ke kedeng. Sitame non rong asar atum pen abangke ongdung rong asar atum abangke lam klar chipi lalo. Halaso ahut kachingvai abangke rong asar atum aphan hanghe, inut banghini a-leader atumsi chethan vongvong chipare vongvong pensi laso town dengdundet pulo. Lapen mo nangli nangkarju abangke lalo, laso along nelitum APHLC atum kachejok do ma. La abang kali pini abangke. Dak pini dhorom alam vanve, party alam ta vanve, lapen ke ladak khei alam ta vanve. Pini ke ladak Dolamara arat atum ansi aning ipung pensi pini abangke kachesong. Ladak ke ASDC along kedo ta dolo, BJP along kedo atum ta dolo, Congress along kedo atum ta dolo, lapen APHLC along kedo atum ta dolo. La abangke Dolamara ma lasi Nongtu Dolamara arat atum thurpak si kachesong nangke. Badu aphan ta jongnok. Amuk lasi kecheng ponle lasi kekham khele pu badu aphan ta jongponnok. Badu party aphan ta pudamnok. Lasi nelitum kipudun abangke lalo, aphrang manta town abangke nangne pulo. Aho alam abangke lahenlo. Monit atum amahang thektanglo pute ahok pinan donai, piso nai. Sitame aron aot adur dolang. Ladak angbong arta alam dolang. Lapen ke kecharli nai dolang. Lapen ke alangtum chori chorlom sitame avar sai thek nanglang. Lasi non ta town puke ilitum mathadam nang. Hem ke asar nungtong kedo paphrang ma, anu yok si ke paphrang. Labang arjung tungduk lang. Lake non dak along kepachiho abangke lalo, town vanlote ladak tovar dolong lapen development dopikpo pu. Lake development abangke aphrang si klem nangji. Ilitum an ketun ke sangsi phule along kedung paphrang. Lasi sangsi jokdunji, ansi antunji. Lasi non abangke ilitum aphan nangparlinphi. Aphrangsi town nangbiro. Ladak anje keduk kelak arat atum aphan kerung kerek pini dak ilitum arlok along hangjo hanghailo. Lasi halaso ahut sitame pinangan arat atum pulo, kechedondunde atum dolo, sitame joijoi pen hadak kebe. Halaso kebe kopilo, town area keparlo an abangke hem longlapji pu. Town pen kipi hem longlapji pusi pulo. Sitame lata kepachobei. Pen name plate, house, name plate tong house plate keron ta, kisuman adim abangke keron dam chongku pulo. La sitame chokchedetlo. Lapen town amen pen ilitum aphan, pan lone rat atum kesiksa, la abangke nangchinidunde. Sitame pini, laso kachesong kethur ke, khajona kebat erer apot ajoine pu. Si alangtum jongdamlo, sitame khajona kebat pu alam ke ahoklo. Alangtum pulo khajona batde pu. Ante non town area pen hala rural area abang cholo ante. Alongle anam ta chiprekdak ante. Batbe pute ante halaso a-rate nangji, hala town keparlo damde a-rate ladak ta do nangji ante. Cholo ante ladak abangke ante ador chiprekdak ke. Alangtum pulo VDC chairman, town committee chairman atum kaningje abangke lake chitherak nangji. Alanglitum si kipu. Lapen ke alanglitum halaso ahut sorkari gaonbura aphan ta mojadar hangtut si kipulo pulo. Je khajona bat tanglo la, December chu kedamtang December la-an tarik jongsi mane khajona pachoklaple pute hala aban ador sitame mo akimi ador si pinanglappo pusi halason mojadar sitame sorkari gaonbura aphan phalap lapen notice pilaplo pulo. Sitame non abangke sorkari gaonbura atum abangke adai chen nanglo. Non abangke mojadar aphan si lata arbok huk mojadar abang si khajona bisi rungjet pu laso alam abang ta ako nangklang tanglo. Lasi chithing et et alang kepachiho pute la inut banghini atum abang chokche. Kethan tap kemun ta. Lasi methang methang atum sitame pini laso alam keningje atum sitame akhajona bat be pu ma tu nangne aban akhajona apor ke aphrang kedamtang la kup aningkan isi aningkan do, ningkan hini aphrang pen hala aban akhajona le belek, la akimi akhajona le belek. Sitame non abangke rat thurpak aning ipung pen rat thurpaklo. Sitame non abangke hala aphrang aban akhajona abangke dovetpo, non akimi akhajona abang si rungvetpo. Lake mojadar si mane kematha dam keparsikse ba ke ha kechini damde pusi rungdetlo pusi alanglitum kipu. Ante chiklo nerkep mojadar khajona rung-etlo. Kopi pu alangtum akom longdunde mate laso khajona kerung ta. Labang neli arjung tungpik lang. Lapen town keman nangji pute son thom pensi town kemanlo. Pini industrial ale ahin le lang namte na ilitum industrial konatlo Dolamara along kedo. Lapen commercial along ilitum lang namte commercial along ke Dolamara ke zero. Lapen institutional along le lang namte tame zero. Lapen ke town pu keparlolo pute ladak abangke 75% atum ke non agriculturist ji. Sitame non abangke la-an ta kheti yok saide. Ilitum dak chethekdam long. Pini ambulance ave. Nang keso ke, kesolo pute kecharchong. Paterapung pen ta nangcharchong nang le. Laso dak ta gari ave le. Pini dak Dolamara along bank ave. Hospital mesen ave. Pini Dolamara along Menphangcho along hospital pen Malasi along hospital ke le hospital pu ta pune. Lake medical sub center. Lake pini mane chingkoi buk. Ma pini aphuso hui hui aphan kelang a medical sub center chok. Pini town along ladak ase chelang adim pute dak doctor jirlo phirlo le dam sitame dak do nangji. Lapen ke nurse atum ta do nangji. Pen kenangji abiji adawai asaline dak humrui nangji. Te pini do ma? Ave. Ilitum bank. Non kedamtang hopta sitame ilitum asangjir. Lapen ke ilitum aphi phu atum mokha tangka kecholai dam ha ajo, 5 baje anta poisa olai vang long vangve, kechevangji aphan ta bhara ave sese. Ante ladak kesung keduk kesung pi apot theklongledet ma? Aphrangsi abangke dak pachingthurdet tha. At gakhir sorji pute api aphan pangkrang ling nangji. Non ke hala api aphan ke bali ajo along loksi kekoksi gakhir a liter liter olai nangji pu ke un-e. Thik son thakthak si non ta development abang one way aphrangsi town vanrong. Labangke Dolamara Malasi arat abangke non sungkrunglo ladak. Lasi klardak pen dak pini Dola VDC chairman punon, town chairman punon, pini rat atum aphan chethan non nanglitum. Nanglitum chepathek vongvong ajoine si pini ladak Duar Bagori arat kesung nanglo. Nanglitum halaso chingvai sar pute pini lason angdeng kedeng nangji masi akam masi ave. Sitame nanglitum abangke lahai chingvai ve singsai se pen lason keklem kram kram kedam kram kram inut banghini chepathek vongvong ajoine si pini lason sitame kephu nanglo. Lasi netum ladak pini abangke neli lam ningjedundet pusi komane kenangjong nangji lata APHLC atum pu, eta APHLC atum kali lake. Dak ke war pho atum chot kali, hala war keparlole atum an sitame pini ke aning kipung pensi nang-olaidunpo, mo procession pini ladak angdeng dengponpo, lasi mo nanglitum theklongpo. Lasi lason abangke kevangjilang an sitame, badu leader sitame lason jongjong matha vongvong pen ayo sitame decision endet kechokche. Pini India President sitame Lok Sabha, Rajya Sabha along chepapass-et mati ke ajat asai angdeng ta deng thekthe. Thik son thakthak si nanglitum inut banghini leader atum sitame rong aso, rong gaonbura atum do, sorkari gaonbura do, dak bikhoi do, moya do, pen belek belek a political asong leader atum hala itum choi chingvai avedet lonte. Chingvai ave singsai te pen laso keklem ajoine lo la, non lason kechetong nangke. Lasi party ke pini do penap ave, party alam ta chipu nangne, lapen ke dhorom alam ta chipu nangne, pini kemesenji aphan si dak klem nangji. Sitame monit atum matha damdedet dak ilitum arlok atum. Pini ilitum theklonglo. Ha Borpung Terapung pen abirik vanchom, ahanso vanchom, ahen vanchom, amenpo vanchom pen lok ke dak Dolamara ke town man un-e. Pini Dolamara along hotel mesen ime ladak lodging dolo ma? Ave. Imek jangthai do ma dak ajo holding ipu? Avedet ke. Pen jirlo phirlo sitame ilitum ladak anytime sitame 24 hours service adukan do ma? Ave. Petrol pump do ma? Ave. Mesen pharmacy do ma? Ave. Ilitum along lahai chechini dam vangve si town inut banghini reng nangji pu ajoine abangke rat aphan pasungri Dolamara leader atum ta. Chimatha nangji la town kedeng atum. Nangmethang jongsi chori rok pute mo rat along abangke nanglitum phosetji. Phosetji mane kopilo, Sri Lanka ason nanglitum theklonglo bo. A president si a country belek belek a country along kekat nang. Nanglitum theklonglo. Lapen ke kasisong lote un pu angthek ke konatlo, Farmer Kisan Bill along nanglitum theklonglo. Lasi Farmer Kisan Bill along kosonlo hadak bang 750 thilot sitame hadak sai ingtong tet pen sisong bom, sisong oretlo, aphi abangke India a president assent chipidet aphi sitame aphi assent ta chi-withdraw nangkoklo. Alang ke chipapass tang apot ta. Lasi pini ladak ilitum kelang dam nangji abangke lalo, mesen ingsamjin pen nanglitum town pu kedengdun atum chingvai pamenon, lapen ke kevangjilang an abangke nanglitum laso me kepakar kedetji, ansose kepathe tedetji aphan nanglitum bor-inoi. Pen ke town amen pen jongsi nanglitum jongsi kroikre pute pini rong aso atum keningje ke lalo, nelitum keningje pu alam le. Town amen pen ke hiki sita tangka maha rung longlelo pu abangsi rong aso atum ta pini pen abangke alanglitum ke puthip pu pusi neli arjulo. Lapen ke isi alam dolang. Alanglitum kepachobei kopilo, non Dolamara abangke town ke lake settlement etlo pu. Settlement etlo pute kopi pusi PMAY hem kekim ta pi report chiblek vedetlo. Pini Borpung Terapung along kekim nam a PMAY hem pen ladak Dolamara along kekim ahem ta chiprekpek. Hu ladak ta 130 lo, dak ta 130 lo. Alanglitum kepachobei kopilo, ladak town along abangke 2 lakh, 2.5 lakh a PMAY hem si longji, 2.5 lakh hem si longji pu. Ante longlo ma pini? Pen ako town jongsi ladak keparlo binonglo pute dak VDC chairman mata kedoji a right avelo lake. Lapen ke ladak kopilo PMAY hem kekimji sitame ladak ke hala rural along kekimji a PMAY hem ke dak area ke kim un-elo. Lasi lahai chimatha nang pamenai. Pen town committee chairman ta chimatha nangji la, nang election pathu thepin pen a town abangke la-an power ave pen ladak ke uthai kro ta un-e. Pini nanglitum, pini arni anta town along kedo atum official akagod putrot rat aphan paklang thekthe. Kopilo paklang thekthe ke? Ako nanglitum ningkan kolone town nanghok-et pen nanglitum runglo, reklo. Sitame nanglitum laso atangka maha kerung kerek nanglitum audit dolo ma? Town committee pen meeting kedo pu rat aphan hang krong, hang pen nanglitum meeting dolinlo ma? Dolinle. Lasi nanglitum thekthe a town pusitame, a town binong le paman sitame nanglitum jak thekthe lai. Nanglitum ke la-an ke control ya capacity ta ave, pen nanglitum keklemji mata non ateng pute klem thekthe. Lake kachibhongji athiri aphan chot, lake nanglitum mo kevangjilang aphan sitame, ilitum rong isi don ram angbong chengno lap si plangji laso town ke. Pen town nangne pu ke nelitum ta pupelo town nangji. Sitame mo pen neli pulo apor do. Apor mati ke thengno arong ta thengvang thekthe, thengpi arong ta pathe thekthe. Lasi aphrangsi abangke development klem nang ale, town ke ili kechohangdunpo bostu ali. La-an si town ke nangraiji pute pini Silonijan ason cho town man medelo. Balipathar ason cho town man medelo. Kohora ason cho town man mede ke. Borjuri, Sapjuri ason, Numaligarh ason cho town man medelo. Lasi town pu bostu ke ilitum kechohangdun bor-i nangji pu adim ta kali. Bang nangpi bor-i pu adim ta kali lake. Pen ladak ke town ke non cancel phit le longlelo pu komatsi keningjelo lake kilu bai. Ilitum kedamtang thana theklonglo. Thana ke ilitum nangbidet pu ajoine si kechok ketheng mate plung phit a thana lo. Non nangchedo thukok ke ante. Lasi mo ilitum ta town abangke ilitum hanghepin si mo ilitum arlok jongsi chingthur-etlo pute lake automatic mati town kevangji pu lake. Lasi rat atum manghu nangne pen khajona kebat ke lake town ajoine pu kali, town ajoine kali pusi latum pu. Sitame town nangkebikok ajoine si pini rat atum aphan kepalu kepalong. Pen non ta rat atum aphan kepalu kepalong ke kopilo, laso town jongsi itum cancel pitlote, ko-an lone akam ke sanction tang apot itum longdundedet pu tang pu. Kopi akam lo, thang akam sanction se. Lasi non hala Nihang Boronson Tarwaghat adolong ta kedamtang tame dhup thor si ardom Miya atum nang ardom seselo. Dolong kepangcheng ikim pupu. Adolong amatsi proposal anve lang da sanction list ta ave ta nonte. Ante konatsi rat aphan song si palu palom relo. Lasi rat aphan kepalu kengton melo, na inut banghini atum kethek kere dak kachekrong pen ke Duar Bagori arat aphan kepalu lap nangne, pen non abang ke badu aphan ta nanglitum palu ne. Non adin akai abang ke abangphutin ta rong aso ta pirthe adang along kopisi pini keklem ma, kopisi rat atum keklem kedam kechok kechokche abang ke ari pak thak non abang ke theklong lang. Non along ke media, social media adin apotsi alomso nanglitum keklem kechok kechokche sitame rat nangkangsai dun ajakong ke ari pak thak si do. Lasi kevangjilang an sitame neli choningri abang ke lalo, pini a-procession sitame mesen pen, me-et pen rong aso atum procession vangpo, lasi hala chairman atum sitame nanglitum laso along chingki chethan dun pamenon, lapen ke rat aphan nanglitum klardak pen alam ahok alam chethan tu, kepalu kepalom alam kethan ri pusi neli lam lamsi ingtonkoklo, pen pini abang ke party alam pu abang ke lake chojeng barjir ta mathari, pen neli matha mathathe, muthe neli sitame Dolamara along kedo apotsi pen neli methang matha agaonbura lang apotsi neli pini ladak keningje do. Pen ako ison alam dothulang ho, gaonbura atum kedamtang palulo, laso apot rong gaonbura atum. Nelitum laso apot abang ke tok-et pensi, ha council along ta pidamlo CEM along pu. Ante non abang ke kopi pusi inut banghini gaonbura atum abang ke, ante pini procession kedam sitame kachonsi kekhang non ante. Pado nangne pu kopi pusi inut banghini bangthom gaonbura atum kopi pusi kekhang do. La mane alangtum klemkle kedamtang ta. Laso town nangne pu apot ke rong asar atum klemdamde pu da. Klemdam pu asonte pini ason ke inut banghini gaonbura atum kopi pusi kekham khe dolo ante. Pen inut banghini atum chokli, ward commissioner ta kopi pusi rong atum lo, sisong lo nangne, laso along abang ke choklo. Town emesen pu kopi pusi kejong dolo. Lasi iphar ram phi phak pi pu ya ke badu ta chiplang ri. Ami ke bi aphu ke methan ason, lason abang chiplang nangne. Monit ke keningje akam isi si ningjevet nangji, puvet nangji, klemvet nangji. Non ta keklem ison, kethan ison. Rat atum, rong arat atum ke konat lote kekroi dunpo. Hala kethan ison, keklem ison. Hala kethan along tong kroi dunpo ma, hala keklem along tong klem dunpo. Laso abang ke nang. Lasi ram pi phak pi abang ke badu ta chiplang ri. Pen mo neli sitame, lason keklem atum an ke neli le klemdet sitame, neliphan sitame, adai reng nang tame pusi neli pini rat angno media chatai along neli pulo. Neli kevangjilang an sitame, neli lason thek vongvong re vongvong akam klemkle, pen nanglitum sitame non klem changlok, klem changlok.